Кызылдың уран чүүл колледжиниң улустуң ыры салбырының бирги курстуң сургуулу Мургуу Айкыс. Тыва улустуң аас чогаалындан «Йөрээл» дүрген чугаа. Делгем чаагай хонаштыг болзун, дески бүрүн чыргалдыг болзун, алгыг чаагай чайлаглыг болзун, алдын сарыг күзеглиг болзун, онза чаагай кыштаглыг болзун, кодан долган малдыг болзун, хоор ала чылгылыг болзун. Чер четпес мерген, черге олурбас чечен, аңын часпас мерген, айтып часпас чечен. Хээ чуулгалыг хеп даараар, кедергей уран холдуг, өгүп орар оолдуг, ожуун ээлээр уруглуг болзун. Сексигир баштыг оолдарлыг, серээ мөгениң тевелиг, чүгенин тудуп үнерде, чүгүрүктер маңнашпазын. Эзерин алгаш үнерде, эки аъттары белен турзун. Боозун чүктеп аңнаарда, борак калчан сыыннарлыг, калибрин чүктеп аңнаарда, кара-хүрең тарбаганнар хойта кылып олурзун. Даш ожуу быжыг болзун, далган кулуру оваа болзун, дөрүнүң бажы шевер болзун, дөжээниң ишти сазыг болзун. Өөнүң кыдыындан адыр авас, азыы узун чүгүрүктерлиг, эки сүттүг инектерлиг, ада-иезинге дузалыг, алыс чонга ады үнген эргим чаагай оол болзун. Узун чаштыг, улуг чыргалдыг өг-бүле болур болзун, курай, курай. Чат, чат, чатлашпа, чатлаза, салюк ушкаштыгда, кузун кара караңназа, кашпал шииш дигнейде, дегел от ортуглаза, орук аспас, аспастаза, аал тывар дыпканайда, дуңмазы кыскысыкпайда, кызыл сырга сыргалда, шынчы күзел, күзелдигни хүндүлээрге, хүлүмзүрүң хүнеш дидир. Дидирлезе димги даашты, дааштылаза таптыг ыныңай, ыңайлаза ындыг, мындыг, мындыглаза мыйыг, чиди, чигенезе шигже язы, яжыптары яжып алды, алганаза алдай таңды, таңдылаза даспан мунуктарга муңгаштыгны дыңнаттырда, дыка салбайн, салдынмайн сарыың мана.